Ааԥын азы аԥсабара аинылареи ашәаԥыџьаԥ ашәҭреи ираамҭоуп, аха аҳауа аԥхара ианагхалак, мамзаргьы асы леир, уи аԥырхага анамҭарц залшом. Аҳауагәаҭаҩцәа ирҳәоит, амшын иаԥну адгьылқәа рҿы сынтәала уаҳа асы шамуа. Асы леираны иҟоуп ашьха иаԥну адгьылқәа рҿы, Риҵа, Ауадҳара уҳәа. Мшаԥымзазы еиҳарак иарбоу ақәа аура ауп. Иара убригьы 10 мш рыҩныҵҟа анаҩс аԥхарақәа ҟалоит ҳәа азгәалҭеит аекологиа институт аҳауагәаҭареи аекологиеи рхылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахсалба. Аҳауа ҭышәынтәалаӡам ааԥын Аԥсны агаҿа иаԥну адгьылқәа, иара ашьха ҭыԥқәа рҿгьы. Убри азы, избан акәзар, уи нас аӡы, амшын аӡы аԥхароуп изыхҟьо, иахьалаҟәу азыҳәан. Иахьатәи ала ҳцәажәозар, нас, амшын иаԥну адгьылқәа иазааигәоу уа асы ҳзауӡом, ахьҭа шаабогьы, избан акәзар, ашьха ҭыԥқәа рҿоуп асы ахьаабо. Амза анҵәамҭазы аҳауа аԥхара шьҭыҵуеит, нас рыцхәла иаҳҳәозар, 23 мшаԥымза инаркны, ҳазҭало, нас маи мзазы усҟан иаҳа аҳауа ҭышәынтәалазаауеит, иҟалоит нас амш цәгьақәагьы, ҳәара аҭахума, аха нас аԥсабара ацәырҵра ишәарҭоу абас еиԥш иҟоу ҳазыԥшӡам. Ашьха иаԥну ақыҭақәа рҿы акәзар иҵааӡом, ашәаԥыџьаԥ аԥырхага азҭо анаҟә акәзар рацәак ҟалом, лҳәоит Ахсалба. Еиҳараӡак ашәаԥыџьаԥ иаԥырхагоу анаҟәоуп. Анаҟә аабоит, аха ҵыԥх еиԥш абас инчыланы ижәбо анаҟә ыҟаӡам, убри, ҳәара аҭахума, ашәырқәа рзы иаҳа ԥырхага рынаҭоит. Аҵаақәа, нас, амшын иаԥну адгьылқәа рҿы зынӡак ҳазыԥшӡам, иаҳараку ашьхақәа рҿгьы, нас уажәы ақыҭа ашьхақәа ирзааигәоу рҿгьы аҵаақәа зыҟалаӡом. Иҳәатәуп, лаҵарамза 2-тәи азыбжазы акырӡа иҳараку ашоурақәа шазгәаҭоу. Асида Ахсалба згәабзиара уашәшәыроу ауаа ргәы рҽанылҵоит, амш анырра рнаҭарц шалшо азы. 10 мш рыҩныҵҟатәи ҳалацәажәозар, уаха амш еилгоит, уаҵәы амш бзиазаауеит, аԥхарагьы маҷк ишьҭыҵзаауеит, аха аҳауа ацәаакыра ахьыҳараку азыҳәан ахьшәашәара шацу инхоит, асабша амш ҽынла ицәгьазаауеит, уахынла еилгоит, амҽышагьы амш бзиазаауеит. Ашәахьа инаркны ақәа ҳазыԥшуп агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы, ашьхарахь ақәеи асы еиланы. Уи аанагоит амза 23-нӡа ашьхарахь аҳауа хьшәашәа шыҟоу инхоит азыҳәан, агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿгьы аҳауа ԥхарра 8, 9, 10 градуск еиҳахаӡом. Иааидкылан уахәаԥшуазар, сынтәа аԥхынразы егьырҭ ашықәсқәа раасҭа ишоурахоит. Аҳауа аԥхареи аԥсабара ацәырҵрақәеи аӡәгьы изаанкылом. Ишырҳәо еиԥш, аԥсабараҿы амш бааԥс ыҟаӡам, зегьы хәарҭарак-хәарҭарак рылоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.